An fiction staire, an tÚrscéal staire, fanna Liam. Mis Liam Mac Cóil agus tá mé ceapaí cúpla focail rá faoin seánra litríochta sin an tÚrscéal staire. So, all right, tá nótaí agam an seo agus be mi de caint go ceann ceathrúir lí nó mar sin. Tá bailí difriúla le tuairt faoin úrscéil staire nó mar atá gceist le gachsáis seánra. Ach bhfuil me méid se rá, tus an scríbhneoir, tus an bás, tusa atá I gceannas. Tusa a thucraíonn. Céir de scríobh tú, céir nach scríobh tú. Nis tá cúisní go leor ag daoine le scríobh. Airgid fiú, ní cheapan é, mí mór an. Well, diofa tú airgid as a scríbhneoireacht Gaeilge má learn tú leis a bhail seoir go deas, agus beidir go bhain tú leitheanta siar as nó cúpla pinta. Beidir go bhfuil a Chló Iar-Chonnacht, etc. Meas a bheith ag daoine ort, meas a bheith orta de phobal héin, mar eala gur scríbhú rud a cinnt. Tá sé sin a gceist, deatach sé bheith gceist. Beidir meas a bheith agat ortainn, mar dúchláin é leabhar a scríbh. Leabhar staire a scríbh, leabhar fiction staire a scríbh dúchláin é sin freisin. So, sin rud eile. Gúil sé déanta agat, gaisce agus mar sin dá. Beidir go bhfuil an tomáint I stihanat I dró na scríbhneoireachta. Ní léneart catú scríomh. OK, déanam bhfuil talamh sláán díobh sin na leog, agus bhfuil cén fá mar sin an tÚrscéal staire. Céir tá gceist leis an úrscéil staire gur bhaileat ábair ceannach sin a scríomh. Beidir go bhfuil spéis agat a dréimh sé éigen. Beidir go daíonn an stair leat. Beidir go bhfuil gnéigean stair a bheallan tú, rud ag an spéisiú, rud ag an rómánsú, rud ag an achrannach fiú. Beidir go bhfuil rud le rágat faoi tréimh sé éigen sa stair na héireann, rud í hiite amach fadó. Bhfuil tí de thuircan beochta, omí cúise deatach a bheith agat le tuairt faoi úrscéil staire. Right mar sin sa chaint seo, tá man nótaí agam an seo, cúpla leabhar agus cúpla rudaí agam le tuispeint chuid. Ba mé déanana thart ar 6 fointe. Leabhar ó mé faoin gunvenisiún, atá gceist leis an úrscéil staire. Ba mé leabhar faoi gá bhealach mhóra darlamsa I dró an úrscéil staire. An dá bhealach, an dá mhótar bhealach I dró an úrscéil staire. An sin leabhar ó mé faoin dá hais persa a déatach a bheith gceist an úrscéil staire. Leabhar ó mé faoin bhírinne, mar tá muid de plé ar nós chuileathirt I gcúrsaí ealaíne tá muid de plé leis a bhírinne, agus tá etic a gceist. Aineoin an ar an daoine faoi ar an ealaín ar wathe le ealaín. Tá etic a gceist darlamsa. Ba muid de caint freisin ar léamha ar an stair. Na léamha difriúil ar féidir a dhéanamh ar an stair a gcuiteanna. Céirdaí an stair cén chu a léamhmuid é sin. Agus an sinna go dearad ba mé tuairt cúpla puinte tróirech maidir leis an scríbhneoireacht tain. So, mar a dearm, fanna Liam, agus leabhar ó muid faoin ar dús an convenisiún. Now, is convenisiún litere é an tÚrscéal staire. Tá sé seanmhaí sa bhéascnach seaine san Eorp agus sa Gaeilge inis comhairle teanga ar bith. Dearach an criticóir Ungáireach, George Lugács, go déan sé siar go dtí Walter Scott, gur b'inéan chéad úrscéalaí mór staire más maiile. Dearach Scott go bhfuair sin smaoinemh ó Maria Edgeworth, nó Mariah Edgeworth, racónaí ortí meastrim san Iarmhaí. So sin é an tradiisiún más maiile san Eorp, maidir leis an úrscéal staire. Is convenisiún litere é mar a dearm, agus is convenisiún réalaach é sin bítar a súil go mbeidh réalachas, an convenisiún an réalachas I gceist leis an úrscéil staire. Sé sin go mbeidh rudaí san úrscéil a bheag nó mhór mar a cheapan an bhéascna seaine atá siad dóiríre. So ní muid caint ar fantasíocht, bíochas go bhéadach fantasíocht staire bheith gceist. Ní muid caint ar fiction staire, bíochas go bhfuil scríbhneoir Sasanacht tar éis úrscéil staire I scríomh atá lonnaí san áma tá fós le teacht. San áma tá fós le teacht, saolaíonn sé gur hepar an lectrachas, hepar na bhfíseán, hepar na rí, hepar chuileathirt.
Hepar cuasaí taistil. So tá daoine ar níis arás a ríist san am a bhí an is asna tá sé suite san 7 híos déag nó sa 6 híos déag. Agus déanann sé chuirsíos ar sin. Mar a bhí ach bháin go dagan siad ar rudaí a bhain leis an am fadó, cad íon rudaí a bhain leis an am fadó, córtaí creidmheasa, písaí beag a pleisteach, fóna ní póca, camarí. So clasíocht é seo cinál fiction óíochta é sin, agus ní hin go bailach an rud a bheits a gceistan seo, ba muid a clí go docht leis an convenisiún atá gceist leis an úrscéil Staire convenisiúnta. Mar a dúirt mé an sin, darlumm go rá mhórmhealach I dro scríbh an úrscéil Staire. Agus go simplí ar thaobh amháin tá an todhlaíocht, agus ar an taobh eile tá an taide. Rá rud dar lumsa atá bunúsach I scríbh an iction Staire. So breann muid ar an samhlaíocht, samhlaíonn tú rudaí? Beidir go bhaileat rudaí a hallú? Ba bhaileat scéalgrá hallú in aimsir an ghorta aber. Sin an táil céirt faoi berta bheith an rá agus gorta sa tír. Samhlaigh cad a hárlóg sa gás sin. So sin an tálaíocht a hallíocht a gobar ar seo. Duine go na daoine máistis ar an gcineál sin scríbhneoirt Staire é Seán Mac Cóil. Agus mar thumpla se rud a dail sé im blianar, se cóipní de bblianar agam an sin bhí me a gobar ar sin in éintí le ruaí ó thuigín, línt bliantachan. Agus an rud atá gceist leis na rudaí scríbh Seán chuid de bblianar ná scéal páric néfa. An scéal nach bhfuil ar ólas thabhlaigh Seán céimar a bhí cuasaí ag páric. Las muid an vita tripartite agus rudí mar sin. Las muid ar sin agus an confessio. Tá sé sin ar fáil dó, ach céir a hálas na bearnaí, agus blein a caint beidir faoi na bearnaí ar báil. Thabhlaigh sé gur éalaigh páric mar atá sagan ó na foinsí, gur éala sé an sclábhíocht an éireann, gur il sé ar an mratan is cosúil, agus dil sé ar a bháile dúchas. Tá sé hééis bheith imi ó bhí sé óg, a níos tá sé fille ar a bháile dúchas agus casan a bháthir ar. Ní léon chuirsíos ar seo sa Stair, bhí ar hAon é seo hallú, agus is aontach mar a rinne sé é. Líon sí sé sin a bháthir a scábhóga le bolla an irseo. Níor sí cinnte, céir a bheith, céir bhí hic. Líonn sí a scábhóg le bolla an irseo. Is rug sí barógar, is thógan a baclané, is scarт amach, leis na féir a bhí an aondí le. Sé patricia sé, má bhac hain, ná bhainigí leis. Imigí wema ara, crothíonn sé seo ghfuil dia an. Cé as a tháinig sé sin? Ní as an confessio, intin hAon bhic bhathúna. Anfiasa, agus níl an sin ach písín beag go bháin as an méide a rinne Seán. Ar an taobh eile, tá an taide. Cén teolas atá agan ar na himachtaí Staire. Cén teolas atá agan go riire ar fáric, agus tá ólas ar fáil. Sna lábhscríbhní agus na rudaí atá fáilsí. Ó na feán hain, sna litreacha. So, cá tú taide dhéanamh. Ach sin bealach mór eile i dul I dro an úrscéil Staire. Dia tá tosú le taide. Tá spéis agat I tréimh sé éigen, lár na 8 déag an éireann. Aimsir na dithe móra, agus na péint líthe, agus na tionóntaí ag iarraí fannacht beo. An tréimh sé sin, so tá síon tú déanana taide, agus as an taide sin, tagan scéal, tagan samhlaíocht. So cé acu hagan ar dús, brandse sin ar tain, tas an bás, tas a ráníonn. Diag an ná, tas síon tú le ceann amháin, agus gear go mairt fille ar a gceann eile. So, aber an samhlaíocht, bhfuil sé seo crin. Nuair a chuirim sé é seo a tarlú, an bheirt seo cain, bhfuil sé crin, a labhraí díist mar sin, aimsir a gorta. Tá sé seo site I mBaile éigen in éireann, an rá an baile sin búilte
ag an ngorta. nó tá sé site cos farige. Céimar a tháinig daoine a bhí an ecna farige sláán, beidir gur rud deisní sár acu, mar bhí bíana mara acu. Cá tú crinnes mar sin, taide mar sinne, le go maic sé crin. Ach an sin, má tá tú díomh leis an taide amháin leis na foinsí Staire, na príomhfoinsí na leabhar Staire, níl mór an mothúcháin an tub sin. Ní insin si tindit mar dúirt mé cén chuí ar wathaig máthair fáric nuair a chas siad ar a chéile. Céimar a wathaig, aber, Tomás Dubh Butléir nuair a chuair sé ar cuairt ag Gaeilge héin in London. nó nuair bhí Éamór Ó Néill sa róibh, cén na mothúcháin a bhí aige. Napoleon é ní a Waterloo. Cén na mothúcháin a bhí aige. Cén na mothúcháin a bhí ar Wellington. Níl rud a binís measa ná cá a caiiliú sin cá a búg. Sin é dúirt Wellington. Léiríonn sé sin cuiitiú má as an taide catú, an taide dhéanamh catú cur leis. Tá go leor somplaí eile. Metternich agus Castlereagh a bhín, tar éis Waterloo, cén na mothúcháin a bhí acu. Pádraic Mac Cóil nuair a bhí sé síne an nóta Gaeilge isteach ag arm hasna, cén na mothúcháin a bhí. Cá tú a haolaíocht a chuir gobar ar an taide sin tá sadgur ó Gaeilge ag éist, cén na mothúcháin, ceir de haola mar sin ón ó túrisc mar thumpla is saoilú, ceir de bhí arsúil in intinní na níní a bhí páirteach ar an dáthaomh agus ar tíomhaní eile le lingnéide agus séideag. Agus tagann sé sin ag an dáirín atá an ó thaobh persada. Dé tá scríomhí daoine a bhhair, Pádraic Mac Cóil, Napoleon, Éamór Ó Néill, tá go leor acu dáin, bhhair siad agus tá ólas áirid agan fuatha. Déach sé a léidir sin a bheith mar phríomh charachtar agat. Aber Brian Friel making history. Éamór Ó Néill mar phríomh charachtar aige. nó ar tí bheile, détá charachtar nó persona a bheith agat nárbhhair, cos leis an ruidir na héin le Lucas Ó Briain, ní ra leithe do ghine riomh an. Ach ghlacann sé páirt in imeachtaí Staire agus castar daoine ar a bhhair éach angel mar thumpla. Rudí mar sin. So ríist, détá na daoine mór sa scéal agat, détá ríiste bheith mar roioine a bhhair nó béidir go gumthá iad as de haolaíocht tain. Cuma péim bailach a daon tú, tagann tú anois ag rud darlam atá fíorthábhachta agus bunúsach. Cuma leis gan. Sé sin an etic a bhhanas leis a leog. Darlamsa go bhhanan etic leis an úrscéalaíocht Staire. Béidir go bhain sé leis an úrscéalaíocht a goiteine. Darlamsa go bhhanan etic leis an ealaín. Tá tugann insint bréaga an seo. An ceart bréaga insint fí dhuine a bhhair. An ceart mothúcháin a chur I le an duine sin go méidir nach ra aige. nó aice. An ceart é sin íon, an ceart bréag a chur ar a Stair ar dhuine a bhhair dar íre. Well, tá tú scríbhscéal, tá tú sin an jabbat agat, is fiction é sin, tá tú gin sin bréaga. Ach, a bhfuil líne éige na ceartid dul aber mátás agat gur duine mór a bheith Ó Néill, braham sin nach bhfuil sé eticúil duine beaga dhéanamh. Mar a bhfuil rud éigean eile ar bun agat agus anois tá tú gimocht ón réalachas tá tú gimocht isteach fantasíocht, teagas rud éigean eile, seachas convention díreach an úrscéil réalaíoch. An ceart tréimh sé bhesca, an ceart goach culam ciile aber a leabhart le Léabhar Breac. Bhair siad ag gá am difriúla. Le bheith áféiseach faoi, an ceart goach bliain bóir a bheith, tweetáil. No, déach sé sin nebheith an spórtúil. Tweet gear ó bliain bhór, tá muid a goil go máis, tá muid túir plán go má gan na lochlannig, tá siad a dethe, ó fecht tá siad a goil isteach agus tweet, déach sé bheith an éifeachtach. Ja, oké, ach ní dóilm, alright, nuair deirte gúil tú mága, féidir leat bheith mága. Ach rudaí a rá lám dar ríre, mar chuid gan úrscéal, ó bhfuil sé ceart gur go sáiríonn siad an írinne, agus ní dóilm gur ceart go racha go fada sin go sárócha an írinne. Hála an seoa. Ein an gúil daoine ára deanna rá, ó níor hála sé. Hála sé, darlam scuil sé mí eticúil, a chur iniúil sa fiction fiú
nár tharla sé. Le bheith beáin áféiseach faoi, agus beidir go gapá gúil sé seo go ró ada leis an scéalach, inseo me scéal beag go bháin fum héin scríomh an leabhar Fontenoy nó Fontenoy. Churme sé bútaisí ar na saidúirí as éireann. Fuair mé amach do bhór taide chas so hála mé rud, bhí an goil siar tríal bóthar an taide. Fuair mé amach nach caitheadís bútaisí. Bróga, má chaidís rud ar be, chuide go beidir go raibh siad cosnachta. Bhí ar an na bútaisí a bhaint. Rud súrach é sinna chur a gompraid le marú na milliún, sin principal eticúil céanna é dar lomsa. Níl sé ceart éigóir a dhéanamh ar a bhírinne, ar na daoine bochta a tháinig as éireann, cuid wathacub, ledóga nach ratáda acub ach na héadaí a bhí siad a catha. Níl is éigóir ar na daoine sin, ar a bhulingtar ina siad, ar an grótan in neachar siad tríd, agus ar a más a fuair siad sa gá nó ar bailí eile, go gurmuist rud iniúil nach rá fíor fucha. So tá muid a cain faoi fullingt an duine ar scála áilmhór ar híomháin ach fullingt an duine beidir ar mion scála ar a gcuile. Tá an Staire chasta, tá me ceime deachta go bhainte seo, caitheam muid déan tú faoi seo. Tá an Staire chasta. Na tuairiscí atá againn, faoin am fadó tá siad dechar. Cad a hit amach cén chuí a bhí muid amach, cén chuí a bhí tusa amach, mar scríbhneoir fiction fiú. Mar tá tú géirí amach rudaí ceart amach, atmosfér ceart an, nach neanna tú sáú nó bréag nó ar bhírinne, gomach sé crin. Tá gách néamhaint leis an Staire a gcónaí. Sé sin an rud a tharla ar thaobháin agus an míú a dhéanamid inniu nó dhéanam daoine eile ar na rudaí a tharla. Sin bunús na Staire. Fírací más maileat, an sin ránú na bhírací, míú na bhírací. Cén léamh í an muid ar sin an lug. Cén léamh í an tusa ar, mar scríbhneoir. Dearach Lukács a ríis. Well, séir tusa Staire chreid sé dialectic Hegel, Marxach a bhí an, séir tusa Staire ná na tréimhsí seo, an dialectic idir an dáthaí feodachas, an sin capitachas, an sin sosialachas. Catha an scríbhneoir fiction, iad sin a chur san áilimh. Bheitha déanana bréagar a Staire gan dhéantha neamhhín dó sin. Catha tún sosialachas chur san áilimh, idir Lukács. Ran ceartaige. Ní éon tíam leis an dialectic ní dóil an ggóil patrún sa Staire mar dúirt Martin O'Kane. Ceirt fhí Tolstoy a híal gur patrún mór an idir an Rúis agus iarthar na Eorpa gur an boga siar is an ír agus chuir sé an teoiric sin mar agus sin leis an leabhar mórige coga agus siocháin. Sin perspectíotar an Staire, sin léamhar an Staire. Nílas agam. An taon rud a dearing se agus sin mo thuair am héin, nach ceart neamhhím a dhéanamh go na fírací. Tharla rudaí, catasa mar scríbhneoir fiction, a thuairt ar na rudaí, mátá tú a scríomh fiction Staire. Mar thumpla an leabhar le Brondan ó Dibhlin, Shlocht ar hir na scá. nó ríist an leabhar eile tá an eiceil seo súil an dáil le darach ó scoileí. Tá sé san áireamh an sin go bhfuil feachtas ar bunaigh na Sasannig, go bhfuil policy nó beartas ar bunaigh na Sasannig in éireann, in éadan na Néill cuidmhá. Ná níl sé sin ráite tá cuidmhór don leabhar ag Brondan na Dibhlin site ag lán faoi le. So níl sé folasach ach tá sé i gceist, níl mór an brí san úrscéil má ágan tú an gnéis sin ar lár. Ná is léamh ag Brondan é sin go bhfuil saol an leanna ag gathhrú inis do bhár go bhfuil cuasaí polítíochta las muid an lean ag gathhrú. Sin cuid go wada tilegan an scéal. Is léamh ag siúd é sin. Ach féachar chuir sé na fírací san áireamh mar rinne darach ó scoileí agus é a caint ar phréimhse chun bacach i Néill agus mar sin.